יעצט קומען מיר צו צו quantum mechanics. Quantum mechanics איז א revolutionary theory וואס איז וואס איז ערפינדן געווארן אין די אנפאנג פון די twentieth century, so בערך 120 יאר צוריק, און ס'איז גאר א טיפע theory, quantum mechanics, און ס'איז גאר כולל, ס'איז כולל יעדע זאך אין physics דארף ווערן דארף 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 מען מסביר זיין דורך די אין ליכט פון quantum mechanics, און מ'האט אויך געדארפט ערפינדן נייע טיפע mathematics כדי צו קענען האנדלען quantum mechanics. די עצם געדאנק פון quantum mechanics איז אז זאכן אין נאטור אויף א טיפע אופן זענען בעצם גארנישט וויאזוי אונז מיינען זיי זענען. אין די טאג טעגליכע וועלט זעען אונז זאכן וואס האבן א וואס האבן א well defined שטח, זיי זענען דא אין די פלאץ, ס'איז נישט אויב ס'איז דא איז עס נישט דא און אויב ס'איז דא איז עס נישט דא, און ס'איז פונקט אזוי לאנג און אזוי ווייטער. אין quantum mechanics נאטור איז ווערט באשריבן דורך דורך מאטעמאטישע זאכן וואס ווערן אנגערופן א wave function, און די זאכן זאגן בעצם אז פאר איך קוק אויף א זאך, פאר איך measure ווי א זאך איז, קען מען באשרייבן די זאך אז ס'איז בעצם נישט איין זאך אויף איין פלאץ, נאר ס'האט ס'האט א געוויסע סארט עקזיסטענץ אויך אין אנדערע פלעצער, און אזוי ווייטער. ס'איז די פראבלעם מיט מסביר זיין quantum mechanics איז אויב מ'טוט עס נישט מיט די mathematics איז איז עס אזוי גרינג צו abuse ן וואס ס'איז און עס און עס נישט צו פארשטיין, און ס'איז כמעט די מושג אויב מ'לייגט עס אריין אין ענגלישע ווערטער איז מען כמעט איז מיך איז איז מען כמעט פארזיכערט מען אז מענטשן גייען עס נישט פארשטיין ווייל בעצם איז נישטא קיין ווערטער אין ענגליש אדער אידיש צו עס פארשטיין ווייל ס'איז אזוי ווייט פון אונזער טאג טעגליכע experiences אז ס'זעהט אונז אויס זייער מאדנע אבער בעצם אין quantum mechanics קען איך זאגן כאילו אויף א פשוטע אופן קען איך זאגן אז איך האב די פען ס'איז נישט נאר דא ס'איז אויך אין יענע צימער אין יענע צימער ביז ווילאנג איך זעה עס נישט אדער ריר עס נישט אן קען עס זיין אין פארשידענע פלעצער און ס'קען זיך אויפפירן אויף פארשידענע זייער מאדנע אופנים וועגן דעם. צו פארשטיין מוז מען טון די mathematics, מען מוז זען וואס די equations זאגן, וואס די predictions, וואס זענען די למעשה'דיגע תוצאות פון זאגן אז אזוי פירט זיך עס אויף, וואס ס'מיינט, ווייל בעצם די מיינונג פון דעם איז די טיפע מיינונג פון דעם קומט נאר ארויס ווען מען ווייסט די תוצאות וואס דאס וואס דאס טוט. א פועל יוצא פון quantum mechanics זאגט אז יעדע particle, יעדע זאך וואס איז אזוי ווי א אטאם איז אויך א כוואליע, א wave, און יעדע כוואליע קען מען אויך מסביר זיין איז איז אזוי ווי א particle, און דאס הייסט wave particle duality, אז אז כוואליעס און particles זענען בעצם צוויי חלקים, צוויי זייטן פון די זעלבע מטבע. און דאס האט גאר גאר טיפע consequences, פועל יוצא'ס, וואס איך גיי נישט אריינגיין. און ס'האט אויך געמאכט אז physicists זאלן דארפן איבערשרייבן אלע געזעצן פון physics אויף א וועג וואס איז compatible, וואס איז נישט קיין סתירה מיט quantum mechanics. So quantum mechanics איז טוט נישט איז נישט קיין סתירה מיט special relativity מיט די אנדערע theories, אבער מען דארף איבערשרייבן די theories אז זיי זאלן קענען שטימען אין פאראייניגונג מיט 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 די אנדערע theories וואס מען ווייסט. און די איבערשרייבן פון די theories הייסט quantum field theory. So quantum field theory נעמט וואס מען האט שוין געשמועסט לעצטע מאל איז דא relativistic field theory, so relativistic field theory איז געווען די פאראייניגונג פון relativity, special relativity מיט electromagnetism און mechanics, און quantum field theory שרייבט דאס איבער אז ס'זאל שטימען מיט א quantum mechanical view of reality as well. און דאס quantum field theory איז אן קיין שום ספק די מערסטע profound, די טיפסטע theory וואס מענטשן זענען נארוואס אויפגעקומען דערמיט. ס'מאכט predictions וואס זענען נישט צום גלייבן פונקטליך, ס'זאגט פאראויס זאכן וואס וואס אז דו גייסט טעסטן גייסטו דאס טרעפן אין צו א גאר גאר טיפע פונקטליכע level, און ס'איז מסביר מער ווייניגער אלעס וואס גייט פאר אויפן וועלט. אין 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 איין גרויסע equation. ס'איז א monster equation, ס'איז ריזיג, ס'איז די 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 equation of the standard model. און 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 ס'איז כדאי צו אריינגיין אביסל אין וואס די standard model זאגט reality קוקט אויס, וואס איז למעשה אלעס געמאכט פון. so די standard model זאגט אז ס'איז דא דריי forces, דריי כוחות אין נאטור, איינס איז electromagnetism, magnetism, איינס איז די strong nuclear force, און נאכדעם איז דא די weak nuclear force. Nuclear force. יעצט, די דריי זאכן טוען אזוי. Electromagnetism איז מער ווייניגער מסביר אלעס וואס מען זעט אין טאג טעגליכע לעבן. Okay, ווען איך, ווען איך, די סיבה פארוואס איך קען נישט דורכגיין מיט מיינע צוויי פינגערס קען שטעלן זיך אפ, די סיבה פארוואס איך קען נישט, פארוואס איך פאל נישט אריין אין מיין בענקל, איך זיץ אויף מיין בענקל, איז electromagnetism. ס'איז די כח פון electricity וואס repels ט, וואס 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 לאזט נישט זאכן אריינגיין איינע אין די צווייטע. Chemistry, אלע chemistry איז איז ווערט ווערט איז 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 ווערט explained דורך electromagnetism, דורך די quantum mechanical electromagnetism, ס'איז quantum mechanic און quantum field theory, electromagnetism איז א quantum theory, און און די כח פון electromagnetism צוזאמען מיט quantum mechanics איז מסביר אלעס וואס גייט פאר אין chemistry, דאס איז די כח פון דאס איז די כח ווי שטארק די theory איז. און די strong nuclear force איז מסביר אויף די אטאמישע level וואס האלט צוזאמען זאכן אינעווייניג די אטאם, אינעווייניג די אטאם איז דא עפעס וואס הייסט די nucleus וואס איז געמאכט פון protons און neutrons, נישטא קיין צייט אריינצוגיין, און דאס ווערט צוזאמגעהאלטן דורך די strong nuclear force, און די weak nuclear force איז מסביר radioactivity, so אלעס האט צוטון מיט מיט atom bombs, מיט nuclear energy, ווערט איז די weak nuclear force מסביר, ס'איז אויך מסביר וויאזוי געוויסע particles קענען ווערן אנדערע particles, זיי קענען זיך טוישן, און אזוי ווייטער. יעצט די strong, די standard model, so דאס איז די standard model, די standard model זאגט, און איך גיי יעצט גיין צו די נעקסטע slide, standard model זאגט וועלכע סארט particles אלעס אין nature געמאכט פון, ס'איז נישטא קיין צייט אריינצוגיין, אבער ס'זאגט בעצם אז ס'איז דא, אז אלעס איז געמאכט פון 12 סארט קליינע particles וואס דאס מאכט צוזאמען אלעס וואס מ'זעט, וואס מ'זעט אויף די וועלט, און נאכדעם איז אויך דא געוויסע particles וואס איז וואס איז אחראי פאר די פאר די forces, ווייל די כוחות ווערן אויך mediated, די כוחות זענען אויך קומען אויך פון particles, איך האב אפילו נישט די ווערטער אין אידיש צו זאגן די אלע זאכן. So דאס איז, און יעצט צוריקגייענדיג, איז אין די standard model אליין איז געווען א פאראייניגונג, געווען א unification אין די seventies, so דאס איז אין די למד יארן מיין איך, איז די electromagnetism און די weak force זענען פאראייניגט געווארן, ס'איז געווען א גרופ פון scientists, איינער פון זיי א איד גראדע, סטיווען וויינבערג, האבן אויפגעוויזן אז electromagnetism און די weak force זענען בעצם איין, קומען פון איין force. יא, און און דאס איז א גרויסע כח, די סיבה פארוואס פאראייניגונג, unification, איז אזוי וויכטיג, ווייל ס'ווייזט דיך אז דו האסט א טיפע פארשטאנד, אז דיינע theories האבן א טיפע אמת צו זיי, אז אויב דו האסט קומסט מיט פארשידענע סארט theories און נאכדעם ווייזט אויף אז זיי קומען פון איין פרינציפ, דאס ווייזט אז מסתם איז דא עפעס טיפער צו זיי. און מ'וועט זיך דא אפשטעלן און אין די נעקסטע ווידיאו גייט מען מאכן א סיכום און א סך הכל גייט מען ענדיגן די נושא.